Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Aalisarfiit killeqanngitsumik aalisarfiusinnaasut atorunnaarsinniarlugit tusarniaavusi, sooruna? Tassa uani taannaannanngilaq tusarniuterput, aamma tusarniutigaarput naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni qaammatit pingasut siulliit ukiuunerani sikukkut aalisarneq taanna pisassiuteqarfiujunnaarlugu aaqqinniarnissaa, taavalu aamma tassani ilanngullugu tusarniutigineqarpoq killeqarfiup avataani aalisarnermut tunngasut. Ilaatigut aamma tassani misilittakkat pitsaanngitsut arlallit takutinneqartut aaqqinniarnissaannut sulinissarput aallaavigalugu. Soorlu ilaatigut annertuumik naammagittaalliutigineqartarpoq pisassiissuteqarfiusuni aalisaraluarlutik taava pisassiissuteqarfiup avataanut allanneqartarlutik, taamaalillunilu aamma ilaatigut oqaatigineqartarluni kvotit niuerutiginerit tassani aamma ingerlanneqartartut. Soorlu pissutsit tamakku ilai eqqortumik ingerlaniarsarisut, ilai eqqunngitsumik ingerlasut. Taamaalilluni aalisartut imminnut aporatinneqalernikuupput. Tamakkua pissutsit aaqqinneqarnissaat uagut suliariniarlugu tassa tusarniaasugut. Ukua aalisartut pisassaaruttalernissaat aarleqqutigineqarpoq, ilissi aarleqqutiginngilisiuk? Uanga aarleqqutiginngilara, isumaqarama pitsaasumik aaqqiissuteqarsinnaalluta, aamma imaanngilaq aalisakkat navianartumik inisseqqasut. Aalisariaaseq ima allanngorsimatigivoq sumiiffinni sumiluunniit aalisarsinnaanngorlutik. Ukiut siuliini takusarparput taamaallaat sumiiffinni annertunerpaamik aalajangersimasumik aalisarnerit ingerlanneqartartut. Massakkut aalisarfik ima siammarsimatigivoq qaleraleqassuseq navianartorsiunngitsutut allaat taaneqarsinnaalluni, aalisarfigineqarneq ajortuni massakkut annertuumik aalisartoqalernikuuvoq. Taamaammat uani ernumanerujussuaq uanga isumaqarpunga pissutissaqanngitsoq. Qaleraleqassuseq navianartorsiunngippat pisassiissutit amerlissavisigit? Tassa avataani biologit innersuussuneraat assersuutigissagaanni Kitaani Tunumilu 2000 tonsinik qaffaavoq, qaleraleqassuseq navianartorsiunngitsutut peqassuseq illorserneqarsinnaasutut oqaatigineqarmat. Aammalu biologit namminneq oqartarnerattut qalerallit avataaninngaanniit timmut ingerlaartarput. Taamaammat isumaqarpunga uani toqqissisimanngissutissaqanngitsugut. Aamma aalisarneq ataavartumik ingerlanneqartariaqarpoq. Uanimi sinerissap qanittuani qaleraleqassuseq navianartorsiunngippat amerlissavisigit pisassat? Tassa uani takuarput aamma killeqanngitsup avataani aalisarneq qanoq iluatsilluartigisoq siornatigut atorneqarneq ajortut. Taamaammat aamma tamakku tamarmik oqimaalutarneqassapput ilanngullugit. Tassa aalisarnerup ingerlaannarnissaa uanga sulissutigerusuppara aalisartitsinaveersaarnermut naalakkersuisuuffimmi uanga ingerlatsinianngilanga. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu.